Nalcina, tonton la bo ten li na Portugal? N ben Portugal na 17 de janeru de 2017, então dia dia 17 de janeru N ta faze 9 anu ki N ten li. I li kual ki é bo profison? Empregada doméstica. I na Cabo Verde? Cabo Verde, antes de N ben, N ta trabadja ma nha pai, embora sempre N trabadja ma nha pai, mas ao mesmo tempo N faze nha licenciatura, N faze formação profissional formadores e tinha outras formação que N faze, mas pronto. E li kual ki es konkista ki já bo konkista li na Portugal? Diz que N ben N tive alguns konkistas, N konsegui konpra nha kor e pronto, é isso. E sodade, bo ten manera ki bo ta faze pa mata sodade da terra? Sodade, xinti-l tudu dia, ali N ka sabe manera ki N ta splika, porque antes N ten tudu nhas família la na Kabu Verdi. Antis N tinha, N tinha nha mãe, N tinha nha avó, N ten nha pai, N ten nha irmon la, N ten koza, txeu jenti. Mas depois nton bo ta fika li, bo ta kumesa ta perde-s un pur un. N perde nha mãe, N perde nha avó, N perde nha tia e otus kozas ki ba ta kontise, mas prontu, kel sodadi di kaza é tudu dia, tudu dia, tudu dia, tudu dia, nunka bo ta superal. Pur más dretu ki bo tiver, ma kel sodadi tudu dia. E vida di stranjeru não é fásil. Ok, li no ten no ten nível di vida, na Kabu Verdi no ten kualidadi di vida e kel kualidadi di vida más inpurtanti é sta numa boas família. Bo recebe kel amor, bo das kel amor. Mesmo que às vezes pessoa tem aquele desentendimento, mas pessoa te acaba por kel amor, kel afeto te sobrepor qualquer desentendimento. E bo tem ideia de voltar ba viver na Cabo Verde? Gostar, N tava adorar, mas é complicado. Acho que, acho que é só féria, enquanto nha gente ta tudo dreto, N ta ba só de féria, N ta ba visitas. Ke que poder bem não ficar tudo li, está bem que ele também subeste to aquele nível de vida. É moda como dizer, né? Aquela qualidade não tem lá nele. Então lá é que é terra. Lá que é terra. Mesmo. Então, então um abraço para lá, para Cabo Verde. Um abraço, um abraço bem grande para nha pai, nha irmon, nhas família e nhas amigas ku N ten lá. Tchau. Li que é terra, lá que é terra. Lá que é terra. Tchau, tchau. Tchau.